Je me souviens très bien. C'était par une nuit de fort vent. L'aquilon soufflait lourd et dru sur des bataillons de nuages ribambelles en cavale d'avalanches disruptives, sous une grosse lune de pluie mauve. Heureusement, j'avais pris soin d'apporter ma petite fabrique de périphrases métaphysiques et d'anamorphoses en apophthegme d'apocope. Le modèle portable, il va le soi, ce qui m'assurait d'un avantage absolu sur tous ces zombies ventripotents, formatés qu'ils étaient en taches d'ombre mouvantes. Je m'enfonçais donc dans la nuit de l'archiduc, à la recherche du pavillon aux mandragores mauves et aux songes en insomnia mirobolante. Et là, au sol, gisant, je vois tous mes baisers de basalte bleu, telle une allitération en quatrain d'affinités électives, et fatalement, je pense à cette époque exactement où je ravaudais dans des rues noires et bleues de pleine lune, à la recherche de tout ce temps perdu par devers mes tristesses accroutonnées, en encrudalature mortifère et en voussure de déclivités involutives. Et là, j'ai su que dorénavant, tous les clairs obscurs du monde, inhérents aux grandes falaises de Chalcédoine, seront nos derniers remparts pour contrer les funestes invasions barbares, et que toutes nos petites fins du monde, telles des châteaux de rêve perdus dans quelque lointaine bohème, toutes serties de brouillard lactescent, s'amèneront en scansions folles de sarabandes récitatives martelées par l'austère anachorète aux yeux de chien bleu. Et face à cette bataille de l'impossible, il nous restera ce petit gros câlin joufflu pour apaiser nos fanatiques espoirs de lendemain de conquête. Et j'ai vu toute la duperie en oriflamme guinchante liée au secret du roi serpent, qui tel un cancer convulsif en broyage de farfadets et en dévoration d'esquives aux bouffissures infectes de malfrats grotesques, en vient à pourrir tous nos mérifiques matins du monde. Et j'ai vu dans l'œil d'Horus l'opaque affadissement carnivore de tous ces vulgaires mangeurs de Bibles, qui, tels d'ubuesques truands en calembredène obscur et en maléfices combinatoires, torpillent impitoyablement tous les dessous spéculatifs de la beauté transcendante. Et j'ai vu le grand tumulus serpent, aux fourbes séditions, en rafales carabosses, s'empêtrer dans les fardoches d'une infralangue tout en glockenspiel de glace noire, et en embuscade d'asservissement pour nous, oui, nous, les lucanophiles impénitents, avec nos majestueuses miragineries de phalanstères en jonglerie dionysiaque, et en attente du vent paraclet, où seuls les braves parmi les braves seront conviés au festin des dieux, et pourront assister à l'effondrement de ces perspectives inquisitoriales, aux opacités de fléaux turbulents, et aux avatars de deutéragonistes en amoncellement de rhapsodes gargouillis déchus. Et j'ai vu tous nos improbables désirs trébucher dans de ces regards aux anathèmes très perturbants et très incisifs, par devers toutes nos rencontres fortuites si généreuses en douce volupté, où de belles ténébreuses se métamorphosent parfois en amour de perdition, et où les bijoutiers du clair de lune vous proposent un clair de femme en catapulte superfétatoire de cariatide au noir, punition d'oxymore frénétique et cramoisi. Et on se prend encore à rêver de la maison aux mangues bleues, ou mieux encore, du café Nostalgia, ou dans nos extravagantes nuits de l'underground, aux inextinguibles palabres, on évoquait tout ce qui nous mettait en transe extatique d'imminence mystique. Ainsi,
le bateau ivre et le voyage au bout de la nuit, l'ode à la joie et l'art de la fugue. Silouan Song, le choc du futur d'Alvin Toffler et le cri primal d'Arthur Janov, l'inoubliable matin des magiciens, l'ensorcelant California de John Mayall, l'envoûtant Miles Davis, Take Five de Brubeck, l'impérissable Black Magic Woman de Carlos Santana, le fascinant Dark Side of the Moon, Kubrick et les frères Coen, l'étrange livre de l'intranquillité, Pessoa, et qui a oublié Stairway to Heaven, The Sounds of Silence, Nights in White Satin, et bien sûr, l'incontournable Sioran, oh, les beaux jours. De toute chose exsudait l'empreinte inaltérable des dieux, et on n'en avait que pour nos fantasmagories d'extravagants festins nus. Et aujourd'hui, en ce petit matin gris du 26 décembre 2021, ce qu'on peut voir à perte de vue dans un horizon complètement plombé, angoisse, danger de maladie épouvantablement mortelle, réclusion, distanciation sociale, gel désinfectant, vaccin assorti d'un abonnement à vie, masque, hospitalisation, couvre-feu, contamination, asymptomatique potentiellement dangereux. Et en prime, on a droit à cette petite dose d'encouragement un peu débile et un tantinet soporifique. Ça va bien aller. Mais j'oubliais de vous mentionner la progression fulgurante du terrible variant Omicron, qu'on dit bénin, mais la plus grande prudence est de mise. Méfiez-vous des fake news et courez recevoir votre booster. Car la mort, oui monsieur, la mort, qui tel un chien de l'enfer, rôde partout et risque à tout moment de vous engloutir dans un gouffre sans fond. Et on en profite pour inventer de nouveaux mots, tels celui-ci que je trouve d'une laideur sans nom. Présentiel, wesh, caca, merde, il y en a marre. Quel extraordinaire vide métaphysique, quelle immense petitesse. Comme disait Pierre Rabhi, le problème est de savoir s'il y a une vie avant la mort. Yes! Et j'ai vu, à bord de mon intrépide Nautilus, mon vieux rafio qui prend l'eau, que tous les chagrins du monde reposent essentiellement sur les mémoires silencieuses de la mer. Alors que tout près d'ici, dans la maison du Grand Retour, tout cela est bien consigné dans les carnets noirs du murmure marchand, alors que nos petites mécaniques des catastrophes colloïdales s'éploient sur les banquises stériles de la raison d'État, et que l'ordre des choses, malgré nos gémissements d'archonte éconduits hors de nos rêveries de ménades en vol de héron, impose une déliquescence transversale à saveur d'Armageddon en super ralenti. Et dans tout ce tumulte plein de sordides propos incohérents et pernicieux, on voit émerger une nouvelle cosmogonie, où nos mémoires d'outre-là vont imperceptiblement sombrer dans un néant d'apophthegme au tourment, digne des hauts de Hurlevent. Mais mon petit doigt me dit qu'au-delà de cette ténébreuse et sinistre affaire, qu'au-delà de toutes ces années de chien,
se prépare un clash où vont surgir, grâce à quelques Schindler intrépides ou quelques fiers mousquetaires, qui, tels des snipers impeccables dans le bruissement des aurochs éternels, vont porter la défense de l'infini par devers une hallucinante trilogie des ombres, droit sur la piste des demoiselles d'Avignon, et ainsi raviver toutes les notes sensibles sur les drumlins magnétiques de l'espoir, et ainsi amener toutes ces villes égarées dans le brouillard vers une nouvelle terre promise, et ce, en dépit de l'épouvantable inutilité d'expliquer quoi que ce soit à qui que ce soit. Et tout au fond de la grande nuit du monde, je vous ramène à Shakespeare, si étonnamment pertinent. C'est un malheur du temps que les fous guident les aveugles. It's a heart, it's a heart, it's a heart. Mais auparavant viennent les temps de souffrance. Et comme le disait il y a 50 ans déjà le poète Robert Zimmermann, « It's a hard rain that's gonna fall ». Allez, en attendant une bien hypothétique embellie, vive la résistance et un petit rhum des îles peut-être. Yeah! Santé! And what do you do now, my darling young one? I'm going back out where the rain starts falling. I'm going down deep in the deepest black forest, where the people are many and their hands are all empty, where the pellets of poison have flooded their waters, where home in the valley makes a damp, dirty prison, and the executioner's face is always well hidden, where hunger is ugly, where souls are forgotten, where black is the color, where none is the number. And I'll tell it and think it and speak it and breathe it, and reflect from the mountains so all souls can see it. And I'll stand in the ocean until I start sinking, and I'll know my soul well if I start singing. It's a heart, it's a heart, it's a heart, it's a heart, it's a heart rains are gonna fall.